Tere, mina olen Maicel. Mina olen Lars, täna sõidame Kiiaga. Istume siis täiesti uues Kia Stingeris. Kuidas on salong, Lars? Salong näeb päris kvaliteetne välja. Sinna suuri mingeid plastikdetaile ei hakkagi silma niimoodi, kui sa vaatad armatuuri. Selline kena nahk pandud, pehmeid materjale on palju. See juba annab märku natuke kvaliteedist, kui sa ei pea mingit plastikut kratsima igal pool. Ühesõnaga näha on, et saksa insenerid ja disainerid on auto kallal nokitsenud. Albert Biermann on siis terve auto inseneeriaga tegelenud. Tema on siis, kes eelnevalt on toimetanud BMW M-seeria mudelite all. Ehk siis seda on ka näha väljast igalt poolt. Kõik tange teravused, tuled, õhuvõtuavad ja ilmselt ka siin salongis on väga palju võetud šnitti. Auto disainiga tegeles Peter Schreier, kes siis varem on näiteks disaininud Audi TT ja töötas ka siis päris pikalt Vaaggrupis. On ikka vaeva nähtud seal auto disaini poolega. Just kui me näiteks istume siin, siis ei tundu üldse nagu istuks Kiias, kui näiteks võrrelda juba mingid 10 aastat vanade Kiiadega seda autot, siis ei anna võrrelda pigem. Ei olegi mõtet võrrelda, et ikkagi 2 erinevat autot. Juba siin istudes on kohe aru saada, et tunned ennast palju paremini kui mõnes vanemas mudelis. Tegemist on ikkagi uue autoga. Sportlikkusest ka tegelikult nagu puudust ei tunne siin, isegi ka salongis, sest et päris mugavad korvistmed on ja kui vajutada sinna sportmoodi peale näiteks, siis ikka külje pealt padjad tõmbavad kokku ja hoiavad sind ilusti istmes, et välja ei lenda aknast. Vähe kiiremini kurvi lähed, siis ilusti ribid hoiab paigal, et ei libise maha nagu mõne plätuistme pealt. Autol on siis erinevad funktsioonid. Siin on siis keskkonsoolis siuke mõnus väike nunnu nupukene, et saad siis vasakust reast alustades. Siin on siis smart mode. Peale seda tekib siis öko mode, mis on siis kõik normaalne ökonoomne värk. Kõige ökonoomsem režiim, jah. Ja siis hakkavad juba tulema mõnusamad moodid, ehk siis comfort mode, millega on siis hea maanteel sõita rahulikult püsikiirushoidjaga, vedrustus pehme ja nii edasi. Peale seda tuleb siis sport mode, mis siis juba kohe on tunda gaasipedaalist, et muutub teravamaks. Ja peale seda on siis Sport Plus, mis kohe automaatselt lükkab veokontrolli välja ja nii edasi. Et kui launch kontrolli tahad aktiveerida, siis Sport Mode'is pidur all, gaas põhja, siis tuleb kohe ekraanile kiri, et kontroll aktiveeritud ja siis tuleb ainult pidur lahti lasta ja hakkavad imed juhtuma. Lisade poole pealt siis hakkame rääkima. Nendest võibki vist rääkima jääda. Autol on siis kohe siin minu silme ees on näha head-up tuuledisplay. Loeb kaamerast kõik märgid ära, mis on, kuvab need ekraanil, näitab, millal on reahoidja aktiveeritud, näitab, kui püsikiirushoidja peale panna, mis kiirus su püsikiirushoidjas on, näitab, mis kiirusega sa hetkel sõidad. Ühesõnaga, seal on settingud nii palju. Siit armatuuri menüüs saab kõik asjad endale sobivalt paika panna, mis on mega mugav. Rooli peal labad. Labadest veel rääkides, need reageerivad päris kiiresti ka. Mainin seda kindlasti, mis mulle väga meeldib raja peal sõites või üldse sõites selle autoga. Kui sa paned labaga, ma tahan esimese käiguga sõita, siis ta sõidab esimese käiguga ja ta hoiab seda piirajast, ta ei vaheta seda automaatselt. No mingi hetk ta vahetab, kui sa ei saa taga sõita mingi 200 kilomeetrit esimese käiguga piirajas. See on ülihea näiteks selleks, kui sa tahad kurvis
hoida seda sama ühesõnaga sa ei taha käiguvahetust teha, sest et sellega kukub pööre ja nii edasi juhtuvad kõik need asjad. Mõndade mudelitega ongi näiteks hoopis nii, et sõidadki kurvis, sul on ilusti käik allapoole lükatud ja siis poole pealt lükkab sulle käigu üles ja siis juba ühesõnaga labad töötavad nii nagu peab. Sa saad käiku vahetada täpselt siis, kui sa ise tahad. See ongi labade põhimõte. Istmetesse tagasi tulles siis ventileeritavad istmed on ees koos istme soojendusega ja taga on siis täisvarustuses paketil ka istme soojendus, lihtsalt venti ei ole. Reguleeritavad on nad elektriliselt mäluga, kõik asendid eest ilusti hoiab jalgu, mingit probleeme ei ole. Keskel navi näeb päris okei välja, ei ole minust mingisugune kandiline junn. Ja reageerib nupule vajutustele ka väga hästi. Puututundlik ka. Jah, et ongi puututundlik ja igale nupu vajutusele reageerib ka üsna koheselt, et see ei jää mõtlema tükiks ajaks või vajutab hoopis mingi teist nuppu sinu asemel, et ütleks, et on väga hea kvaliteediga. Autol on siis ümberring, Autol on siis 360 kaamera, eest taga parkimisandurid, ehk siis parkimine on tehtud väga mugavaks, näed iga nurga alt põhimõtteliselt, pealt ülevalt, põhja alt, kõik näed ära. Ekraanil on siis kõik vaated ka olemas. Naljakas on see, et sõidu ajal saab endal taha vaatekaamera panna tööle. No sõber näiteks tagasi sõidab, saad talle otse silma vaadata siit samast kaamerast. Ees on meil piileed tuled, valgustavad üllatavalt hästi just nagu auto sõidu ümbrust, kui me näiteks öösel sõitsime, siis terve metsaäär oli killusti valgustatud. Kurvides keeravad tuled kaasa, automaatselt lülitavad ennast samamoodi ka ümber, kui on täis tuled siis peal. Tuleb ka mõni teine tuledega vastu, siis sa ei lase talle otse silma auku seda täis tuld ja ei pea isegi selle peale mõtlema ka, et millal need maha peaks võtma. Toimib jumal okeilt tegelikult ka. Ma ei tea, minu enda auto küll on siukene, et vahepeal on siuke tunne, et see vastu tule keerab otsa ümber ja annab peksa sulle. Sest et sõidad oma automaatsete täistuledega maante peal, kõik on jumala tore, täistuled põlevad, auto tuleb vastu, võtab täistuled maha. Paneb talle veel laks uuesti näkku ka. Ja vastu tuleva auto jõuab lähemale ja siis lükkab laks täistuled peale. See on ilmselt nende mingi liiklusmärkide reflektoritest või mingitest asjadest see mõjutab. Foori taga, kui seisma jääd, siis on ka võimalus kasutada varianti, et auto lülitab ennast välja, et kütus kokku hoida. Mõnus süsteem. Väga mõnus. Mina ise seda isiklikult ei kasutaks. Tundub nagu veider kogu aeg välja lülitada, eriti talvel, ma ei tea. Auto läheb külvaks raudselt. Kui sa tahad starterit poole kiiremini vahetada kui muidu, siis väga äge ju. Kõik oma parimad laulud ja biidid saad ilusti ära kuulata selle Armani Gardani raadioga, eks ole, kõlaritega. Kõlaritega. Arman Gardeni kõlarid ühesõnaga. Üritasin nalja teha. Hea nali. Väga hea nali. Surun kätte selle peale. Väga hea. Kia Stingeril on siis veel salongi värvivalikus, ehk siis sisu värvivalikus 3 tüüpi, punane, hall, must. Vahepeal me siin sõitsime musta sisuga Kia Stingeriga, praegu meil on mõnus siuke tumepunane sisu. Ja ta ei ole siukene ülierkpunane, mis näiteks mõne vana E90 puhul on vaatad seda vana bordelli. Ma kusjuures alguses mõtlesin, et see punane sisu on küll siuke, aga tegelikult on täitsa mõnna. Autol on siis katusluuk meie variandil, mõnus, hubane, soe, suvel, talvel. Öösel hea tähti ka vaadata ju, mõtlesin tibukesega. Põhjanael. Selle järgi navigeerid, siis pole navi enam vaja. Autol on mõnus keyless funktsioon. Ei pea kogu aeg seda võtit kuskile suskama. Hoiad seda taskus, vajutad väljast lingiga, uksed lahti, istud autosse, nupust tööle. Timm, mugav. 21 sajand. Kõik peab mugav olema. Kui näiteks eramajas elad, siis kindlasti soovitan enda fooliumütsi sisse. Jah. Ära ennast fooliumütsi sisse pane, aga näiteks mässi oma võti fooliumi sisse. Igaks juhuks, mine tea, mõni leedukas äkki tahab see autot endale saada. Ta väljast on ju iseenesest päris mõnna, voolujooneline, äkiline, näeb väga ülbe välja. Terava kõike kohati, terava välimusega. Stanged, kõik asjad jooksevad nagu ikka ringraja auto olema peaks. Ja autol on pikkust küllaga kantud muidugi, 4,8 meetrit on seda. Laiust on 1,8 meetrit. Ei tea, mitu CTB punni pikkust on? Ma ei tea, 2 Fiat ikka ootab siia kõrval ära samamoodi. 2,5 kindlasti. 2,5 lausa.
kapoti peal on mõnusad, ilusad õhutusavad. Kahjuks, Kiia. Te ei osanud teha seda nii, nagu see olema peab. See ju ei anna õhku sisse. Tõesti näevad väga ägedad välja, aga näiteks valad sinna vett peale, siis sinna alla, kapoti alla ei jõua mitte midagi. See lihtsalt voolab seal pealt maha. Et siit too moraal, kui juba midagi teha, siis teha nii, et ta juba toimib ka. Et see on nagu meie soovitus järgmises Stingeri jaoks. Külje peal esiratastele pidurite õhutamine väga hea, augud on sees, toimib Auk nii on nagu sees, toimib. läheb ilusti läbi ka sealt veel. Saab rahulikult audrus saab rahulikult audrus ringrada sõitma minna niimoodi, et see esipidurid põlema ei lähe. Ja kui on vaja ruttu seisma jääda, siis selleks on meil ägedad punased Brembo pidurid. Näevad ägedad välja, ilmselt pidurdavad ka palju paremini kui... Ei, pidurdavad. Pidurdavad, jah? Väga hea. Tunda on, et on head. Selle üle mul on hea meel. Taga on meil kõva väljalase, teeb päris mõnusat häält, ei käi ajudele, et saab rahulikult Tartusse tagasi ka sõita niimoodi, et koju minnes, magama minnes öö otsa ei kumise pea. Et taga on siis 2 kaheraudset, Lars tegi meil oksatesti ka. Tegin väikse oksatesti, mõtlesin, et siin kui vaadata neid uusi auto, siis paljudel on mingi väga huvitav imitatsioon sinna tahastlange külge poogitud. Suure Japan style püti sees on mingisugune diislilont, et jah, vaatad, see on mingi äge kuradi ma Jap style hüppab välja sealt ja siis on hoopis sükene mõnus londike alla. Ei, tegelikult sellega oli kõik väga hästi korras, kõik 4 tundusid olevat funktsiooni täitvad ühendatud kollektoriga. Selle üle meil on ainult hea meel, hoidke sama joont. Kindlasti ka mõni teine, kes selle auto ostab, on nende summutite üle väga rahul. Mina oleks küll. Kui sa näiteks natukene oma silmi kööritad ja neid tagatulesid vaatad või siis teed selliseid väikseid jaapanlase silmi, siis minu jaoks meenutas see tagaosa sellist kergelt Maserati tagaosa. Lars näeb Maseratit, mina nägin kokku lükatud Dodge Chargerit seal taga. Tulejoon on enam-vähem sarnane. Ma ka vaatasin niimoodi. Tegid ka jaapanlast. Koreaalne poissi. Muidu on äge auto, pole midagi öelda. Mõnus Alcantara, must lagi, siuke, jah, lahe. Kuule, aga Michael, mis sa arvad, et me siin linna vahel saame väga hästi aru, kuidas see auto toimib. Lähme proovime mujal ka seda. Mõnus on läbi Tallinna auklike teid sellega sõita, et ma arvan, et oleks aeg juba näidata, et kuhu see auto tegelikult loodud on. Peal ka natuke, mis see auto teeb. Tundus sportlik auto, et siis võiks ju raja peal ka natuke sõita. Et ilmselt see, kes selle auto ostab, ega ta ei sõida, võib sõita sellega iga päev, aga vaatame, kas on siis võimalus sellega sõita ka mõnel tracktail või niisama nädalavahetusel kuskil raja peal. Pidamine, tule nüüd! Pidurdus. Oi, külje peal selle lamellrühviga. Aga ei saa külge ette lasta. Joo, läheb aega kaduma. Nii, kohe tuleb natukene sirge moment, kus saab tühjaks ajetada. Ja läbi raiski. Huvitav, mis see ringi aeg tuli? Oi. Teeme selle esimese ringi ära. See on nii-öelda see, et saame üldse teada, mis aeg on. Ega me ennem ju aega pole võtnud. Ja siis sõidab Lars oma esimese ajakese. Ja siis vaatame, mis siit tulema hakkab. Pingeline, ega ma ei saa lasta Larsil pähe teha. Oi, see on läbi. Läheb mu elu lõpuni seda meelde tuletama, kui ma talle pähe teen. Nii et eks näis.
Mis ma tegin? See tuleb väga huvitav, jah? Ühesõnaga, ma olin sest 11 millisajandikku kiirem. Mida? Sajandikku. Väga hea, me sõidame mingi, ma ei tea, täpselt sama aega. Väga mõnus, aitäh teile. Päris mõnus auto. Kui libe on ikka veel, see rada ei ole paremaks läinud. Väga libe on ja meil on mingid millisajandikud vahedaid. Selle peale kaob rämedalt aega, ka rämedalt kaob aega. Ai, oota, see oli vale start oli. Vale start. See auto vajub! Minu arust natuke tundus, et ma võib-olla hoog võis kiirem olla, aga samas ma kaotasin kurvides ka päris palju aega. Ma ei kujuta ette ka, mis aega ma võin oodata sealt. Eks näis. Maikelil on ka siukene ootusärav nägu on peas. Muidugi vahet pole, kes võidab ja kaotab. Niikuinii mõlemad võitsid. Äge auto, millega sõita. Me tulime sisse, ühesõnaga õues on nii räme tuul ja ma arvan, te ei viitsi läbi sahina seda värki kuulata. Nina kukub ka külmast ära. Sul on küll näpu otsad. Ei jaksa mingi kangreeni käega tegeleda, siis nii see autoga. Mis te arvate, kuidas teil läks üldse? Ma arvan, minul läks esimene ring paremini. Ma ikka teises libistasin natuke liiga palju läbi. Ja Lars? Ei, sul oli rehvi villinust, oli kuulda ka, et sa teisel ringil ma ei tea, üritasid rohkem või rehv pidas vähem või ei kujuta ette ka. Aga ma arvan, et ma pigem sõitsin teist ringi paremini. Mulle tundus, et ma sõitsin teist ringi paremini. No ma ei tea, kui me vaatame esimese ringi vahesi, siis ma ei tea, no ma... Üks sajandik vahet põhimõtteliselt. Okei, ühesõnaga plot vist on see, et te teate ainult esimese ringi aegu. Mul on teise ringi aeg. Ma näitan vaatajatele enne teie aegu. Maikeli teine aeg ja Larsi teine aeg. No näed, sõitsin ka aeglasemini, väga hea. Ma tundsin, ma sõitsin kiiremini teist ringi. Väga hea, väga hea. Tuleb siis siuke tabel, kuhu me siis hakkame tegema Rapla kardiraja edetabelit. Et ühesõnaga, kui teile meeldis, siis kindlasti kirjutage kommentaariumitesse, mis autodega te tahaksite meid näha veel siin Rapla kardirajal sõitmas. Me ei hakka mingi vanade 34-de ja mingite sükeste asjadega, ma arvan neid. Seda te näete suvel, kui te tulete drifti-üritusel, siis te näete 34-sid, 36, 46, E90-id, võib-olla mõni E21 ka mõnikord sõidab siin, mine tea. Et ühesõnaga meie mõte on nagu pigem see, et me tahame nagu näidata teile, et millise nagu reaalselt igapäeva teilikaga on võimalik ka tegelikult nädalavahetusel tulla, nagu meie tulime lihtsalt Rapla kardirajale. Kindlasti ärge unustage ära, et tasuks meie videosi veel likeida ja kui te veel ei jälgi meid, siis subscribe'ige ka. See on kindlasti väga tähtis, sest et meil on ju väike challenge siiamaani käimas, et kui meil tuleb... Praegu võib-olla oleks Kiiaga burnouti teinud. Aga noh, te ei saanud hakkama ju subscribe'i nupu vajutamisega, nii et no burnout, no nothing. Kui me jõuamegi 500 subscriberini, siis tuletan meelde, et me lubasime purnaka videot. Et üritame siis selle 500 numbri kätte saada ilusti ja mine tea, millega me siis selle purnaka ära teeme. Äkki teeme mitme autoga, kunagi ei tea. Aga davai, stay tuned!